Les premiers jours furent étranges. Sani apprit rapidement que le temps ne passait pas de la même manière sous la rivière. Les femmes de l'eau lui montrèrent comment respirer dans l'eau, comment se déplacer sans effort, comment écouter les courants de la rivière. Mais ce qui le fascinait le plus, c'était leurs chansons. Chaque nuit, la cité résonnait de mélodies anciennes, des chansons capables de calmer les tempêtes, des chansons capables d'attirer les poissons, et parfois des chansons capables d'appeler les humains. Sani apprit aussi quelque chose d'important. Toutes les sirènes n'étaient pas les mêmes. Certaines protégeaient la rivière, certaines guidaient les pêcheurs, et d'autres aimaient jouer avec le destin des humains. Mais Nalia restait toujours près de lui. Elle lui apprit à nager plus vite, à écouter les sons de l'eau, et parfois il parlait pendant des heures. Sani finit par lui poser une question. « Pourquoi m'as-tu choisi ?» Nalia resta silencieuse un moment, puis elle répondit « Parce que tu as entendu la chanson sans peur. » Les jours devinrent des semaines, les semaines devinrent des années, et peu à peu, Sani oublia presque le village. Il oublia les champs, il oublia les chemins de terre. Mais certaines nuits, lorsque la lune brillait à travers la surface de la rivière, un souvenir revenait toujours. Le visage de sa mère, la voix de son père, et un sentiment étrange, comme si quelque chose l'attendait encore au-dessus de l'eau. La reine finit par le remarquer. Un soir, elle l'appela dans le palais. Elle le regarda longuement, puis elle dit « Le moment s'approche ». Sami fronça les sourcils. « Quel moment ?» La reine répondit calmement « Le moment où tu dois choisir ». Lorsque la reine prononça ces mots, le cœur de Sani se serra. « Le moment où tu dois choisir ». Le garçon resta silencieux pendant quelques secondes. Autour d'eux, l'immense salle du palais semblait soudain plus calme que d'habitude. Les lumières des pierres brillantes tremblaient légèrement dans l'eau, projetant des ombres mouvantes sur les murs de corail. Sani regarda la reine. « Choisir quoi ?» La reine posa ses mains sur les accoudoirs de son trône. Son regard était profond, ancien, comme si elle avait déjà vu cette scène se produire de nombreuses fois auparavant. « Depuis 7 cycles de la lune des pluies, tu vis parmi nous. » Sani fronça légèrement les sourcils. « 7 ?» La reine continua. « Dans le monde des humains, 7 années se sont écoulées. » Le garçon sentit son souffle se bloquer. 7 ans. Il resta figé. Les images de son village lui revinrent soudainement à l'esprit. La petite maison en terre rouge, les champs autour du village, la voix de sa mère qui l'appelait le matin, et son père qui l'emmenait pêcher avant le lever du soleil. Sani murmura « Mon village ». La reine hocha lentement la tête. « Les humains t'ont cherché pendant longtemps. » Le garçon baissa les yeux. « Et maintenant ?» La reine répondit calmement. « Maintenant, ils pensent que la rivière t'a pris. » Un silence lourd tomba dans la salle. Sani sentit un poids étrange dans sa poitrine. Pendant toutes ces années sous la rivière, il avait presque oublié la vie d'avant. Mais maintenant que la reine en parlait, tout revenait. Chaque souvenir, chaque visage, chaque rire. La reine continua. « Il est temps pour toi de décider. » « Décider quoi ?» La reine se leva lentement de son trône. Ses cheveux blancs flottèrent autour d'elle comme une brume. Elle s'approcha du garçon. « Tu peux rester ici ?» Elle fit un geste autour d'elle. La cité sous la rivière brillait à travers les arches du palais. « Tu vivras avec nous. » Sa voix était calme. « Tu ne vieilliras presque pas. La rivière te protégera. » Puis elle posa doucement sa main sur la poitrine du garçon. « Mais si tu restes, » elle marqua une pause, « tu ne reverras jamais le monde des humains. » Le cœur de Sani battait de plus en plus vite. La reine continua. « Ou bien, » elle regarda vers la surface invisible au-dessus d'eux, « tu peux retourner chez les humains, mais la rivière ne te gardera plus. » Le garçon comprit immédiatement. « Je redeviendrai humain ?» La reine hocha la tête. « Et tu vieilliras comme eux. Et un jour, tu mourras comme eux. » Le silence remplit la salle. Le choix semblait simple, mais pour Sani, il ne l'était pas. Plus tard cette nuit-là, Sani retrouva Nalia près d'un grand rocher couvert de plantes lumineuses. Elle semblait déjà savoir. « La reine t'a parlé. » Sani s'assit sur le rocher. « Oui. » Nalia resta silencieuse un moment. Puis elle demanda doucement. « Tu veux partir ?» Ce n'était pas une question. Sani regarda la surface lointaine de la rivière. « Je ne sais pas. »
Il soupira. Ici, tout est magnifique. Il regarda la cité brillante. Mais parfois, il posa sa main sur sa poitrine. J'ai l'impression que quelque chose me manque. Nalia l'observa attentivement. C'est ton cœur humain. Sani sourit légèrement. Tu crois? Nalia s'approcha. Ses yeux étaient plus doux que d'habitude. Les humains oublient souvent leurs racines. Elle posa sa main sur la sienne. Mais toi, tu ne les as jamais vraiment oubliés. Sani resta silencieux. Puis il posa la question qui lui brûlait les lèvres depuis longtemps. Pourquoi m'as-tu choisi? Nalia hésita pour la première fois. Puis elle répondit doucement. Parce que lorsque je t'ai vu la première fois, elle baissa légèrement les yeux. Ton cœur était pur. Sani sentit une chaleur étrange dans sa poitrine. Nalia continua. Je pensais que la rivière pourrait te garder, mais certaines choses ne peuvent pas être retenues. Elle regarda la surface de l'eau. Les humains appartiennent au soleil. La nuit suivante, toute la cité semblait plus silencieuse que d'habitude. Les sirènes observaient Sani en passant. Certaines semblaient curieuses, d'autres presque tristes. Le garçon nagea jusqu'au palais. La reine l'attendait déjà. « As-tu choisi ?» Sani inspira profondément. Puis il répondit « Oui ». La reine ne montra aucune surprise. « Alors, parle ». Sani regarda la cité une dernière fois. Puis il dit calmement « Je veux retourner chez moi ». Un silence parcourut la salle. La reine hocha lentement la tête. « Alors, la rivière te libère ». Elle leva la main. L'eau autour d'eux commença à bouger. Les plantes lumineuses s'écartèrent. Un courant puissant s'éleva. La reine regarda Sani une dernière fois. « Souviens-toi de ceci ». Sa voix devint plus grave. « Les humains oublient facilement les miracles, mais la rivière n'oublie jamais. » Puis elle fit un geste, et le courant l'emporta vers la surface. Lorsque Sani ouvrit les yeux, il était allongé sur le sable. La lune brillait dans le ciel, la rivière coulait calmement devant lui. Pendant quelques secondes, il resta immobile, essayant de comprendre ce qui venait de se passer. Puis il se redressa et regarda autour de lui. Le village était toujours là, mais quelque chose avait changé. Les maisons semblaient plus vieilles, certaines avaient été reconstruites, et plusieurs arbres avaient grandi. Sani se leva lentement, son cœur battait très fort. Il marcha vers le village. Les chiens commencèrent à aboyer. Une lumière apparut dans une maison, puis une autre, et soudain, une femme sortit en courant. Elle s'arrêta net en voyant le garçon. Ses mains tremblaient. « Sani ?» Le garçon la regarda. Ses yeux se remplirent de larmes. « Maman !» La femme poussa un cri. Elle courut vers lui et l'attrapa dans ses bras. Des voisins sortirent des maisons. Bientôt, tout le village était réveillé. Les gens murmuraient. Certains faisaient des signes de protection. La rivière l'a rendu. Après 7 ans. Mais au milieu de la foule, un vieil homme observait Sani avec attention. C'était Bako, le conteur du village. Il s'approcha lentement. Puis il posa une question simple. « Dis-moi la vérité. » Il regarda le garçon droit dans les yeux. « As-tu entendu la chanson ?» Sani resta silencieux. Puis il hocha lentement la tête. Le vieil homme soupira. « Alors souviens-toi d'une chose. » Il regarda la rivière. « Si la rivière t'a laissé revenir, c'est qu'elle n'a pas encore fini avec toi. » Sani suivit son regard. La rivière brillait sous la lune. Et pendant une seconde, il crut entendre une mélodie lointaine, une chanson, douce, familière, comme si quelqu'un chantait encore son nom.